Ekiro kya hati nitugya kusabira amaka agarumu obusiihani. Obusiihani bunu obundi tali niiwe owa bulumu, asobora kuba hiso, maama waawe, omunyoro waawe rundi omukyara waawe. Baibuli negamba eti mu Marako esuura ikumi orukarra rwa munaana n'orukarra rwa mwenda. Marako esuura ikumi orukarra rwa munaana n'orukarra rwa mwenda, Kandi ababiri balifooka mubiri gumu, tibakyali babiri baitu bali omu mubiri gumu. Nahabweki ekya Ruhanga yateraniize hamu, atalibaho omuntu ouyakyahukaniza. Marako esuura ikumi orukarra rwa munaana n'orukarra rwa mwenda nukwo egambire eti, Ekiro kya hati leka tusabire, leka tusabire amaka agarumbirwe obusiihani. Nitwikiriza ekigambo kya Mukama ky'amananu. Baibuli obu egamba busa hatabaho omuntu weena oyahukaniza ekya Mukama yateraniize hamu, nitwija kwimuka ekiro kya hati nitusaba Mukama arwanise obusiihani kandi aleete obusinge mu maka, amaka ag'okusabira ekiro kya hati. Amabara ag'okusabira gagambe mu saara enu omu ibara lya Yesu. Leka tusabe. Ai Taata, ganyira omuntu ou nkusabira habw'ekibi ky'obusiihani omu ibara lya Yesu. Ai Taata, ganyira omuntu ou nkusabira habw'obusiihani omu ibara lya Yesu. Ai Taata, ganyira omunyaro wange, ganyira omukyara wange, ganyira ise nyowe, ganyira nyina nyowe, ganyira mugenzi wange, ganyira omuntu onu ou nkusabira habw'ekibi ky'obusiihani omu ibara lya Yesu. Leka esagama ya Yesu emwogye, ekinguleho amaiso ge, asobole kurora ekibi ky'obusiihani eki arumu kandi ayegarukemu. Ai Taata, ganyira omuntu onu ou nkusabira habw'ekibi eky'obusiihani omu ibara lya Yesu. Ai Taata, ganyira omuntu ou nkusabira habw'ekibi ky'obusiihani omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, mpa amaani gaawe kusobora kwiruka obusiihani n'okubusingura omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, mpa amaani gaawe kusobora kwiruka obusiihani n'okubusingura omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, ha amaani omuntu onu ou nkusabira asobole kwiruka obusiihani n'okubusingura omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, ha amaani gaawe omuntu onu ou nkusabira asobole kwiruka obusiihani n'okubusingura omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, ha amaani omuntu onu ou nkusabira asobole kwiruka obusiihani n'okubusingura omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, tuma abamalaika abarwani nubo baije barwanise obusiihani mu bwomeezi bwange n'omuka yange omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, tuma abamalaika baawe abarwani nubo baije barwanise obusiihani mu bwomeezi bwange n'omuka yange omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, tuma abamalaika baawe abarwani nubo baije barwanise obusiihani mu bwomeezi bwange n'omuka yange omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, tuma bamalaika baawe abarwani nubo baije barwanise obusiihani mu bwomeezi bwange n'omuka yange omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera, tuma bamalaika baawe abarwani nubo baije barwanise obusiihani mu bwomeezi bwange n'omuka yange omu ibara lya Yesu. Leka bamalaika ba Mukama abarwani basibe emyoyo ey'obusiihani n'enjegere z'omurro mu ibara lya Yesu. Leka bamalaika ba Mukama abarwani basibe emyoyo egi ey'obusiihani n'enjegere ez'omurro omu ibara lya Yesu. Leka bamalaika ba Mukama abarwani basibe emyoyo egi ey'obusiihani n'enjegere ez'omurro omu ibara lya Yesu. Leka bamalaika ba Mukama abarwani basibe emyoyo egi ey'obusiihani n'enjegere ez'omurro omu ibara lya Yesu. Leka bamalaika ba Mukama abarwani basibe emyoyo egi ey'obusiihani n'enjegere ez'omurro omu ibara lya Yesu. Ninkwata ekisingolezo eky'omurro, kandi ninsingorra buli akuleeta obusiihani aruge muka yaitu omu ibara lya Yesu. Ninkwata ekisingolezo eky'omurro, kandi ninsingorra buli akuleeta obusiihani aruge muka yaitu omu ibara lya Yesu. Ninkwata ekisingolezo eky'omurro, kandi ninsingorra buli akuleeta obusiihani aruge muka yaitu omu ibara lya Yesu. Ninkwata ekisingolezo ky'omurro, kandi ninsingorra buli arukuleeta obusiihani aruge muka y'owaitu omu ibara lya Yesu. Ninkwata ekisingolezo ky'omurro, kandi ninsingorra buli arukuleeta obusiihani aruge muka yaitu omu ibara lya Yesu. Ninkwata ekisingolezo eky'omurro, kandi ninsingorra buli arukuleeta obusiihani aruge muka yaitu omu ibara lya Yesu. Ninkwata ekisingolezo eky'omurro, kandi ninsingorra buli arukuleeta obusiihani aruge muka yaitu omu ibara lya Yesu. Ninkwata ekisingolezo eky'omurro, kandi ninsingorra buli arukuleeta obusiihani aruge muka yaitu omu ibara lya Yesu. Leka enjura ey'omurro ya Mukama egwe kandi eyokye buli myoyo ey'obusiihani eyaizire muka yaitu omu ibara lya Yesu. Leka enjura ey'omurro ya Mukama egwe kandi eyokye buli emyoyo ey'obusiihani eyaizire muka yaitu omu ibara lya Yesu. Leka enjura ey'omurro ya Mukama egwe kandi eyokye buli myoyo ey'obusiihani eyaizire muka yaitu omu ibara lya Yesu. Leka enjura ey'omurro eya Mukama egwe kandi eyokye buli myoyo ey'obusiihani eyaizire muka yaitu omu ibara lya Yesu. Leka enjura ey'omurro eya Mukama egwe kandi eyokye buli myoyo ey'obusiihani eyaizire muka yaitu omu ibara lya Yesu. Leka enjura ey'omurro eya Mukama egwe kandi eyokye buli myoyo ey'obusiihani eyaizire muka yaitu omu ibara lya Yesu. Leka enjura ey'omurro eya Mukama egwe kandi eyokye buli myoyo ey'obusiihani eyaizire muka yaitu omu ibara lya Yesu. Buli kikwato ekya Sitaani eki akozeseze kuleeta obusiihani muka yaitu, omurro gwa Ruhanga nigukyokya nikiguhwerekereza mu ibara lya Yesu. Buli kikwato ekya Sitaani yakozeseze kuleeta obusiihani muka yaitu, omurro gwa Ruhanga nigukyokya nigukihwerekereza mu ibara lya Yesu. Buli kikwatwa kya Sitaani yakozeseze kuleeta obusiihani muka yaitu, omurro gwa Ruhanga nigukyokya kandi niguhwerekereza omu ibara lya Yesu. Buli kikwata kya Sitaani yakozeseze kuleeta obusiihani muka yaitu, omurro gwa Ruhanga nigukyokya niguhwerekereza omu ibara lya Yesu. Eka yange ningyetoroza orukomero orw'omurro gwa Ruhanga mu ibara lya Yesu. Eka yange ningyetoroza orukomera rw'omurro gwa Ruhanga omu ibara lya Yesu. Eka yange ningyetoroza orukomera rw'omurro gwa Ruhanga omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati eka yange ningyetoroza orukomera rw'omurro gwa Ruhanga omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati eka yange ningyetoroza orukomera rw'omurro gwa Ruhanga omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati eka yange ningyetoroza orukomera rw'omurro gwa Ruhanga omu ibara lya Yesu. Obuswere bwange nimbwetoroza orukomera rw'esagama ya Yesu omu ibara lya Yesu. Obuswere bwange nimbwetoroza orukomera orw'esagama ya Yesu omu ibara lya Yesu. Obuswere bwange nimbwetoroza orukomera rw'esagama ya Yesu omu ibara lya Yesu. Obuswere bwange nimbwetoroza orukomera rw'esagama ya Yesu omu ibara lya Yesu. Obuswere bwange nimbwetoroza orukomera rw'esagama ya Yesu omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati obuswere bwange nimbwetoroza orukomera rw'esagama ya Yesu omu ibara lya Yesu. Obuswere bwange nimbwetoroza orukomera rw'esagama ya Yesu omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati, obuswere bwange nimbwetoroza orukomera rw'esagama ya Yesu omu ibara lya Yesu. Omunyoro wange nimwetoroza orukomera rw'esagama ya Yesu omu ibara lya Yesu. Omukyara wange nimwetoroza orukomera rw'esagama ya Yesu omu ibara lya Yesu. Abaana bange nimbetoroza orukomera rw'esagama ya Yesu omu ibara lya Yesu. Abazaire bange nimbetoroza orukomera rw'esagama ya Yesu omu ibara lya Yesu. Amaka gange ningetorooza orukomera rw'esagama ya Yesu omu ibara lya Yesu. Obuswere bwange nimbwetorooza orukomera rw'esagama ya Yesu omu ibara lya Yesu. Ebintu byona ebi narakoleriire mu bwomeezi bwange nimbyetorooza orukomera rw'esagama ya Yesu omu ibara lya Yesu. Buli kasaali k'obusiihani akarasirwe muka yaitu, gurukamu hati kandi ogarukire abakutumire mu ibara lya Yesu. Buli kasaali ak'obusiihani akarasirwe omu ka yaitu, gurukamu hati kandi ogarukire abakutumire mu ibara lya Yesu. Buli kasaali ak'obusiihani akarasirwe omu ka yaitu, gurukamu hati kandi ogarukire abakutumire mu ibara lya Yesu. Buli kasaali ak'obusiihani akarasirwe omu ka yaitu, gurukamu hati kandi ogarukire abakutumire mu ibara lya Yesu. Buli kasaali ak'obusiihani akarasirwe omu ka yaitu, gurukamu hati kandi ogarukire abakutumire omu ibara lya Yesu. Omunyoro wange, omukyara wange, abazaire bange, abaana bange nimbasereka hansi y'esagama ya Yesu. Emyoyo y'obusiihani teribahikaho omu ibara lya Yesu. Omunyoro wange, omukyara wange, abaana bange, abazaire bange, abagenzi bange nimbasereka hansi y'esagama ya Yesu. Emyoyo y'obusiihani teribahikaho omu ibara lya Yesu. Omunyoro wange, abazaire bange, omukyara wange, abaana bange, nimbasereka hansi y'esagama ya Yesu. Emyoyo y'obusiihani teribahikaho omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati nindangirra nti amaka agankusabira tigajja kugwa habw'obusiihani. Abamalaika ba Mukama nibarwanirra amaka ganu. omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati nindangirra nti amaka agankusabira kagabe gange rundi ag'abantu abandi tigajja kugwa habw'emyoyo y'obusiihani. Bamalaika ba Mukama nibaimuka kurwanirra amaka ganu omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati nindangirra nti amaka agankusabira tigajja kugwa habw'emyoyo ey'obusiihani. Bamalaika ba Mukama nibaimuka nibarwanirra amaka ganu omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati nindangirra nti amaka agankusabira tigajja kugwa habw'obusiihani. Bamalaika ba Mukama nibaimuka okurwanirra amaka ganu omu ibara lya Yesu. Mukama ntukusiima habwokuba oine amaani kandi amaka nigomeera habw'esagama ya Yesu. Mukama ntukusiima habw'amaani gaawe kandi amaka ganu nigomeera habw'esagama ya Yesu. Mukama ntukusiima habw'amaani gaawe kandi amaka ganu nigomeera habw'esagama ya Yesu. Ai Mukama ntukusiima habw'amaani gaawe kandi amaka ganu nigomeera habw'esagama ya Yesu. Webale Mukama w'abakama habw'okurarangya emyoyo ey'obusiihani. Webale Mukama w'abakama habw'okuteera n'okuhwerekereza emyoyo ey'obusiihani omu ibara lya Yesu. Webale Mukama w'abakama habw'okucungura ogwo ow'abaire alemesiibwe emyoyo y'obusiihani omu ibara lya Yesu. Webale Mukama w'abakama habw'okuleeta obugabe hali ogwo abaire asibirwe emyoyo y'obusiihani omu ibara lya Yesu. Emibiri yabo nitugisweka esagama ya Yesu. Emibiri yabo nitugisweka esagama ya Yesu. Obusiihani tibwine haburaraba kuhika hali emibiri yabo omu ibara lya Yesu. Amaiso gaabo nitugasweka esagama ya Yesu. Emyoyo ey'obusiihani tiine heraraba kuhika mu maiso gaabo omu ibara lya Yesu. Ebicweka byabo eby'omubiri gwabo byona nitubisweka esagama ya Yesu. Emyoyo ey'obusiihani tehike ha bicweka by'emibiri yabo omu ibara lya Yesu. Amaguru gaabo nitugasweka esagama ya Yesu. Emyoyo ey'obusiihani teyabatwale kuba mu mihanda ey'obusiihani omu ibara lya Yesu. Webale ai Mukama habwokuba obacungwire kandi obaimukize mu ibara lya Yesu. Ebibaire bisiisirwe emyoyo ey'obusiihani yoona, ai Mukama nobigarra buhyaka omu ibara lya Yesu. Ebibaire biibirwe kandi byasiiswa emyoyo ey'obusiihani byona, ai Mukama nobigarra buhyaka omu ibara lya Yesu. Ebibaire biibirwe kandi byasiiswa emyoyo y'obusiihani byona, ai Mukama, noobigarra buhyaka omu ibara lya Yesu. Webale Mukama habw'okuhurra esagama esaara enu. Webale Mukama habw'okuhurra esaara enu. Webale Mukama habw'okugarra buhyaka amaka. Tigajja kugwa gemeriire kandi gahairwe omugisa omu ibara lya Yesu. Webale Mukama habwokuba ohuliire esaara yaitu. Binu byona tubisabire nituraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.